Nuang piamang pandai nami. Asa siacur dan mula-mula siacur mulai ditopak. Bermula dinadaingkan bermula nang diha bonaran. Nuang pe asa hubinta hami magodang nami. Bedang maju mulu godang mula-mulai. Maulia te mamang pade nami nung ani bek komi gondang mulai arok doha tani na tua nama dokot tangan dobo ton ujung na jari-jari jari-jari 10 gajang barsi gajangi hata dusi no honor ati muhang kerajani ami dinahurang makatahok kami siapa na suhuton asa jumulo kami bersadabi asa kusombah kami saluhuna amata di batana berdua sahawonaran di huta sahala di dempung nami suang-suang ini amat taraja inata sori pada atau amang asa mangino kami duduk di roa tu saluhun aku sawenong kami asa bedawang magodak sopai asa marasi di roha nasira di horangan nami asang kia saudok satai dok dapot nami yang kahina luluan nami atau bedawang magodak sopai. Maulia te mamang pada nabi nabi kobe sampai asi matok rohani kasaluhu raja itu turun nabi nuain mamang pada nabi asang hati ni tua-tua ada mandok lihat napak gabi lihat nang parhorason atau asang dia mengalia masaluhu na yang kapasu-pasunya mata di batadu hami lubomi ma dia kapar sauran pada ma godang liati.
Balo ati mama pada nami ngade beko begendong liati. Akiak matu. Jadi mulai ada memang pada nabi ngade beko be godang ulum-ulum setortoran nabi.